Ka-step ka basuk bat ka-step ka bakmen. Nakam tang chong pi wei pi baro ki paralok bat ki paraman sim ka pakodo ki chong hau try. Lingba chong ni step sa sisin pan. Haswa ya ka ba mangi kum ki ching thao ka bakodo ki chong blay. Ki khun ki chong blay. Inle iki ki baro aka chim ka chongi lingba chong ni ka sngi. Tongani pai siya tim ka chong blay. Bat lingba chong ni ka step nga sngai kwan padiang sngaw baha. Bat ai ku blay ya pi wi pi baro. Lingba kani ka program wan ban mani. Siya kani ka ching slok ka ching puson lingkot na tim ka chong blay. Bat kanong rim chong ka ching puson lingba chong ni ka step. Kalong na kitab Deuteronomy. Nong ka basan ka dekot ka banyo. Bat bapra. Tin ka chong blay. Kaong. Men om yo ki wei ki blay. Nalor chonga. Men om thao dur blay. Basumut yalade. Lemne. Ya ki dur chong ki ru. Ki badon habneng sejrong. Lemne. Kachong kabahak kendau syapo. Lemne kachong kabaki syapo kendau. Kapang pedeng. Lingba chong ani nong rim kabang asot kalong. Ublay. Halor ki blay baro. Ublay halor ki blay baro. Ki paralok bat ki pramansim ki bakodor. Mangaru yaladi. Nga mencur lam. Ya kaching ong. Chong ki paralok ki chonga. Ki baong don tang. Uway ublay. Uba halor ki baro. Don tang uway ublay. Uba halor ki baro. Naba une ublay. Uba mangi ngisakri. Uong om don su. Nalor ki wei. Om don su. Nalor chonga. Ki wei ki blay. Ka kitab Genesis kalnong baningkong. Kapan pao hangi ya kaching kraubor kachong blay ujongi. Kaching long halor ki baro. Kaya thu ba ublay ulapan long ya ka perthai. Kabalong kabaneng siya churong. Bat kasla kendeo siya tabian. Om don om tang kata. Hanrei uni ublay. Uang tong ini ya tau ya ubriu hakadur jongi. Genesis nong banikong kadikot kabar penriu. Kumta kadihok. Bau ni ublay. Unyo ya kangu. Ya kadam. Nangi ki briu situlup kani kapertai. Ki perlok ki jonga turai. Haka banikong ubriu. Ungu udem usakri. Umani ya uni ublay. Hanrekat banang ya. Nakawe kapor sa kawepat. Kibriu hakani kasla chong perthai. Kila sakri lane mana ya thalano yagi chong kani ka perthai. Bat kila hapno akapop ong ketin ka chong blay. Blay ubala thau. Yangi kibriu dagi keti ka chong uhi. Siam lakwa baka wei ka mensimru kan chotno. Ya thu ka ketin ka chong blay. Gospel ka chong yones kalnong maning kabalay dekor kan riu. Nabau blay ulai kata-kata ka perthai. Ulai tino yalo khun la khamarway uchisu. Bau banget hau un chotsu. Hanreu yo ka ching im ka bobam chukut. Hakane ka perthai ka bangi im. Nado ka menor hadu kini kisngi ka bamanta. Don sibun ki pramansim ki bakodo. Ki chong blay. Kila syakri thalano ya ka haka chingim ka chong ki chong ani ka perthai. Habang ipet ya kini kisngi ka bamanta ki prabangi ki be. Ngimla ban len. Ya ka chingchingai no ka chongi ublay. Ngimla ban len. Ya ka chingbam syakri su ka chongi ublay. Ngimla ban len. Ya ka chingbam nyokor su ka chongi ublay. Bolong ublay bodom ya ka bor. Haladehi halor ki baro.
Ngila yait ringkat bat kanika pertai. Ngila im bat kanika pertai. Haki kam ki kti ke chongi. Haki chingmut ke chimper khat ke chongi. Haki kten ke bangingi keren. Ngila pensengau si yau ni ublay. Balong ka bor halar ki iki baro. Namar kata uni ublay ubadon bor. Ujongi. Ubalong halar ki iki baro. Ukwa. Yangi. Ya kabangin sim ya karai. Mentahi. Ya kabangin sim ya karai. Ya kaba yanu ngin syakri. Tongi syakri yuni ublay. Ujongi. Ublay ubadon ya kabor halor ke iki baro. Lana iki blay hakan ika selajong pertai. Ki balong. Lingba ki babun rukom haka ching im kachongi kum ki breu. Kumba ujoshua. Haka kitab kachong Kelenong kabar pesan kedekot kabakatsan. Ukwa bagi kun Israel kincit. Yanu kin syakri. Atau ki syakri. Ya ublay chongki. Ublay baim, ublay basisha. Ublay walong halor ki eki baro. Lana kita ki blay. Chongki amo. Kita ki blay. Ki balong lingba chongki ni ki eki chongka pertai. Namar kata. Ki paralok bat ki pramelsim ke bakodor. Tongin bisyara ke chongi chim ke chongi. Ngin yit mentahi. Hato. Ngilong mo kita. Kibawan hajan chong Kibawan man pendam yaladi. Hau ni ublay wadon ya kabor. Hakimet. Hakimensim. Bat ka ching im ke chongi. Haka siti. Syakinong rum ke dekot ke bakat saw. Dekot bakat. Lenong bakat saw ko dekot bakat ar. Naba uwe pui baro. Ngihap ban ai ka jingkeng syapang yalade. Hi ba ni uwe ublay. Ngan ong biang sa sisin. Naba uwe pui baro. Ngihap ban ai jingkeng syapang yalade. Hi hau ni uwe ublay. Namar kata. Ki paralok bat ki pramensim ke bakodor. Kadawa nakamta chong pi bat chonga. Ya kabangin yit yelade. Hatu. Ngilong mo kita. Kibawan hajan bat pendon buram. Ya uni ublay. Uba kam. Ba mau sisha. Ba udehok. Banyo. Ya kaburam. Nama ulong halor ki eki baro. Ulong ublay. Ubadon ya kabor. Haladehi. Men om yo kiway ki blay. Nalor chonga. Ong ublay. Ubayim. Ublay. Halor ki iki baro. Tu blay unyarap blay mkarku. Ya kaching puson lingkot na kiting chong blay. Ling ba chong kaning step. Nakamta kaburom chong blay. Amen. Tongi duay. Ni aingo eme atray ling ba chong kaning step sa sisin pan. Ya kabamil penyo hangi. Ya kaning kapor kabakodo. Banyak penpai ke cimut ke cimperkat ke congi syakakitim ke congme. Lingba usyakri barit lingba chong ni kapor kanapi. Ai ba kanika kecin ke congme kanapi. Kan keren hangi kan pensengau tu hanga bat hangi wipi baro. Ki paralok bat ki paramensim ke bakodo. Ya kabangin sengau tu ba une blay bangingi syakri. Long blay badon ya kabor haladehi. Long blay badap ya kaburom haladehi. Namar kata kadihok yangi wipi baro. Ya kabangin wan hajan chong. Ya kabangin ngu ngin dam ngin syakri ngin mane yo. Pangin airu kaburom tang sa uhi. Turai namar kata to keren hangi wipi baro. Ya kabaki eki baro kin long. Limba kajing harap ka chome. Ya kajing ka chongi. Nang ya kabangin yai biang. Hakaburom ka chome kalabi. Sengaw kabangu ka chongi limba chongi kapor. Maaf kilat baro ka chongi kamana sengi. Nama kerteng turai chung ichi sukres ngi doai ngi panro. Manta syake bubom cukuru ngi doai. Amen.